nili channel nili account YouTube account ke delete pet popinia matsi. Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Putot lo chetong thulong video upload layer jiting piklo nili non chetong thulong paso phanda kurang thulo de ha amasi pinia video bangala pulo guys mane nili 1 month lo YouTube long mane kami claim lapen nili video mane kan si viral ma lapen nili watch time kan si plengtang ma lapen subscriber kan si ke bat ma lapen kar mane kan si nili channel han support ma labang pini nangli tum hanang cepak lain pula si nili channel monetize loing ma long lima lapen dak comments long nang pitha ne non nang paklang po video ing pulo nili channel YT studio lapen yo views bang we pin alamang ke la sedi nili video ke klem bang ke ingtung tepin lo amat yo nged la da bang yo 469 an lo subscriber bang ke lapen views ke total ke 44,000.2k an lo lapen total watch time bang ke 819 non 1 month se complete allo 2 months running while lo pini 10 days pak lason system si dolang lapen yo. So guys lahelo nili YT studio bang ke amasi video selam ta ninge hang pik lapen upload a chen pik lo mane dak kam long du stami amasi support bang che thek long edison lo mane video upload sita views ta bang we lapen subscriber la ta bad be joksi nilima hanti ave dalamat ekon remove that popusi mathalo amasi koson ma nang tum comments long nang pitha nang support pe manihan nili pinige duty dam de that amasi yo vlog selam rong pola pulo thang kama ve yat mane dede aman yo la bange nitum ke do tim lo nitum nasi tum upload Guwahati Goripol police point along sido ma Durga still polong yo amasi pini bange vlogs manding elo guys la an chot po amasi nang litum support ke nang sot la penili ke claim da me hanti pen aku mesen phan an ke bor ipompo yo la sub company side aman non ne bangke ni tum arum nathu banang paklang pontu pade ha dake parking ngadim lo lai bangke sub mal ponjia gari side lo lapen dak la dak bangke la colorting la son colorting kasilam dim lo hulai ke bostu ladak bangke na lapen labang bathroom lo latrine shop lang dak do ed lo ala hai lapen la pue line how pon ta room do lapen la pue line ane yo lage la dagi nang thek long la te aning kharong lage oi lapen labang ge ni tuma room side lo pu anke yo arni ta sotan. So guys, ande pini video bangke lan cholo masi nangli tum support bangke nang sora joksi nangli tum han pini ni YT studio nang cepak lang delo la sap mane le pin lang la si monetize un ema polam lo la si nangli tum makang hon nangli tum support do plote monetize un pola pen ni litame meseni phan klem pon bom po masi a video bang pini la bang la an cholo la si sophan tak do me thak me kurang thu kardong